Hi, hello. It's Kelly BL Chef. Welcome to the channel. We do a lot Oh, of BL and GL here, and we are here with my sisters Nikki and Anwi. hi. And we are about to go watch The Heart Killers episode 11. Oh, we're almost done. We are Oh almost man, done. You want to do the I last lied. the last OST on the last episode? Is that the Sure, thing we we haven't watched done last first, episode? right? Yeah. No, we did. We didn't do First Cow, the song they do together. Don't they have a song together? It's all Have a of them song together? together. You might Maybe you I'm might know smoking more. something. You might know more than me. The comments are I could starting be to get wrong. tired of us because we keep getting confused. I'm so sorry. Oh, Um, I am we just won't say anything anymore. No, it's not like that. I am not salty. They have told us multiple No. times. I Yeah, can't they wait do to keep hear it. explaining. Yeah, we just Here's the appreciate thing. it. There's a lot of time that happens in between these, and I will say today we get a special pass because we did that Oh my rerun Lord. of LOL Yeah, Fan Fest. We've been We've been watching online with each other all each day. stream all day. They told me to shut up. They do that anyway. Not they. That one. Listen, I know it's you. that one. I just had to Because smile and last not time talk last time I for talked, you 98% yelled at of me. it I muted. I don't know if you noticed. Every time a song because started, they I were muted. I said, I will not get mean. yelled at today. And then she They were wasn't yelling mean at to you, so I me. had to say something for myself. For It myself. was, Just How are you me. getting to talk freely? if you said Because one or two things, but you was talking through the whole song. I'm like, what's the point of listening to the song? You go talk through the whole song. I was like, I I will wanted not to sit enjoy here and let myself with everybody else, but you I had to be quiet. no, don't you even play victim. I had to call it out because I got yelled at. I was like, you're not gonna sit here and talk It through was this and not get yelled so at like I got yelled at. much But let's fun. be I had let's a be great time. let's be clear though. I didn't yell. I said, could you Y'all, please not talk I didn't say during the I anything. song? I y'all said, see it? hey, how come she gets a pass? She gets a pass. I don't know what that Y'all means. see it. She gets Y'all a see pass. it. Come on. I No. want to see. Mm. Can we watch the Heart Killers now? You Yes. you started this. Fair, it's fair. Yeah. I'm gonna be in trouble. This That's is my favorite boring. movie. อีลิลลี่คือคนที่ฆ่าพ่อแม่ด้วยมือของมันเอง Good มึงต้องให้ attack. กูช่วยงานสุดท้ายของมึง ผมจะช่วยให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับผมเอง เดี๋ยวเราแบ่งเป็น2 ทีมกูกับการจะตามสืบเรื่องลิลลี่ส่วนมึงกับสไตล์ก็ตามสืบเรื่องคีน วันเกิดคุณหญิงเนี่ย ฉันอยากจะได้หนุ่ม Getting closer to ๆ มาเอาใจเขาแล้วก็กับเพื่อนๆเขา Stressing เขา you ไม่ได้ out. ทิ้งมึง Not gonna lie. แต่คุณแม่เป็นคนสั่งเก็บ ไม่ต้องกลัวนะ กูกับมึงจะไม่เป็นอะไร Wait, Kelly, I don't hear you very well. You Oh, don't? Yeah, I'm like sorry. earlier. Right. It's like when we were watching earlier. How? Mhm. I don't know. I'm turned up. I don't want to turn up too much because then it's gonna mess up other people. Overpower the show. Yeah. I'm all the way turned up. Okay. He's the one that was like, no more coffee shop, right? Yeah. งั้นมึงกับกูมาทำข้อตกลงกันมึงไปเอาข้อมูลจากลิลลี่ Calling out that man's failures. แม่ถึงไม่เคยไว้ใจ That wasn't a failure. He just เพราะแม่รู้ว่า ended the relationship, the partnership. He said the coffee shop's still there. Just stop tagging him online when you go. He don't want ข้อ none มู of ลของ that. คุณแม่ทั้งหมด Change it to multi-direction. เอกสารการโอนเงิน แล้วข้อมูลของคนที่เคยว่าจ้างเขา Is this louder? ผมไม่ได้แค่นี้แหละ นี่มึงคงไม่คิดเล่นซ้อนแผนอะไรกับพวกกูใช่ไหม กูไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นแหละ กูก็อยากเอาไปจากเขาเหมือนกัน กูแค่ต้องการตัวแฟนกูคืน กูเป็นเหยื่อพวกมึงนั่นแหละ This is true. ไปซะ Mhm. ไปเอามาดิ Fine. I'll get his boyfriend. Now you got me stressed. Test. Why? Test. นนท์อย่าเพิ่งเดี๋ยวมึงไม่กอดกันแน่
แต่ถ้ามึงเล่นตุกติกอะไรกับพวกกูอะกูสัญญาจะทำให้พวกมึงกลายเป็นศพนอนกอดกันแทน ฟัง How นะ about now? กูอยากมีชีวิตดีๆอยากอยู่กับคนที่กูรัก ไม่ต้องมารับฟังคำสั่งให้ทำงานฆ่าคนแบบนี้อีกแล้ว ที่ผ่านมา กูแค่คิดว่า ถ้ากูทำให้เขาถูกใจได้ I don't know. เขาจะปล่อยกูไป You sound a little bit better. แต่ที่ไหนได้ ไม่ว่ากูจะทำดีแค่ไหนอะเขาก็ไม่ปล่อยกูไปหรอก True. They're in the same boat. Yeah, But I you're a get lot not better. trusting him too, though. AJ. เป็นไรไหม ผมไม่เป็นไรครับ But he got to quit his job, right? Because don't he work in the same office with her? Yeah, I don't know what The little boyfriend? JJ do. I mean, it's not gonna be no Yeah. job. Yeah, if she goes to jail, ain't gonna be no job. It's true. He got skills. Transferable. Go ahead, baby. แล้วมึงจะเอาไว้กูไง Got this. ทำไม He ain't gonna get no You ain't been wrong, recommendation nigga. though. กูไม่ได้เป็นห่วง Oh. กูแค่ You บ don't อก need ว่า that ถ้า sometimes. มีอะไรให้กูช่วยอ่ะมึงก็บอกกูได้นะ This day and age, I can't yeah, imagine yeah, people yeah. spending the time checking recommendations. I'll tell you my 3 jobs that, I leveled up. They said, can I speak to your old boss? I mean, I gave them recommendations from old coworkers, but they were like, can we talk to your boss? I was like, no, because they know I was leaving. โอ้ You can't talk to them. เมื่อ Point. กี้น้ำตาเกือบไหลกำลังซึ้งกับความรักของสองคนนั้น ถ้าเป็นมึงอ่ะกูก็พร้อมแลกเหมือนกันนะ แล้วคุณจะเอาไงต่อข้อมูลพวกนี้ ผมจะฆ่ามัน Oh, อย่า yikes. เลยคุณ ผมไม่อยากให้คุณฆ่าใครอีกอะ แล้วยังไงอะคุณ คุณจะปล่อยให้คนที่มันฆ่าพ่อแม่ผม ได้มีชีวิตดีๆเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นดิคุณ ผมแค่คิดว่าเรามีวิธีอื่นจัดการได้อะแต่ผมก็อยากมั่น He's ใจ right, เลยว่าหลังจากเนี้ย Mhm. คุณสองคนจะมีโอกาสรอด แล้วมึงจะทำยังไง เดี๋ยวพวกผมลองคุยกับผู้กองคิสดูเพื่อจะช่วยได้ แล้วเขาจะช่วยเหรอ เขาอยากจับพวกผมนี่ ของแบบเนี้ยมันต้องยื่นหมูยื่นแมวกันดิคุณ Oh, you're a terrible negotiator. He bullied you into doing But- stuff. Also, cops want the bigger fish. Yeah. That's true. She is the biggest fish. ไม่ต้องห่วง พวกกูจะทำทุกอย่าง เพื่อให้พวกมึงไม่ต้องติดคุก His hands on his booty. Oh, Mm. hello. Oh, yeah. Oh, absolutely ส not. บายตัวเลยนะผู้กอง มึงมาทำอะไรที่นี่ กูไม่ได้เรียกมันมานะ แล้วกูก็จะไม่ใช่งานมึงอีก แต่ผมกับ Good. เพื่อนมีข้อเสนอมาให้ผู้กองอะดิ ข้อเสนออะไร รีบพูดมา กูจะไปรับลูกที่โรงเรียน ว่าไปเพื่อน ก็ถ้าผู้กองทำให้ฟาเดลกับไบซันไม่ติดคุกได้อะเดี๋ยวพวกผมจะช่วยจับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เอง พวกมึงจะทำยังไง ให้ใบเสิร์ฟไอ้สองคนนั้น พวกมันยังไป fall in love สองคนนั้นก็จะช่วยผู้กองด้วยอะดิ รับรองว่าจับปลาใหญ่ได้ชัวร์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมเอาปลาเล็กมาให้ผู้กองก่อนนะดิ Who the smaller fish? Pan down. Okay, now you real loud. You yelled at us. Your mic working now, girl. Oh, they didn't kill him. I thought so. I thought so too. ถ้าพวกมึงทำได้จริง Is this better? ๆ I'll do everything I can. Much better. Okay. Just How don't miss is a do promise this. นะครับผู้กอง
I shouldn't do this. No, it's very loud. Neither should I. Okay, noted. มึง นี่โต้งเพื่อนกูเว้ยทำงานอยู่ข้าวสารทำเกี่ยวกับพวก ID พาสปอร์ตปลอมอะไรเงี้ย Whoever watches this is going to have so many levels to deal with of my microphone. I am so sorry. ทำอะไรของมึง เอ้าพามึงมาทำพาสปอร์ตปลอมไงเพื่อหนี All right. ไหนมึงบอกว่าไอ้การมัน I คุย had กู to ก่อนไม่ใช่ adjust เหรอ within the app. กูไม่ไว้ใจมันเลยเว้ย ยังไงมันก็อยากจับมึงเพื่อโปรไฟล์ปะถ้ามึงโดนจับเอาไปซ้อมทำไง ให้กูทำพาสปอร์ตปลอมแล้วให้กูหนีไปไหน หนีไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน เดินข้ามฝั่งชายแดน แล้วค่อยย้ายประเทศ แล้วมึงก็โทรมาหากู เดี๋ยวกูไปหามึง หลังเรื่องเงียบเนี่ยค่อยกลับมาที่นี่ เรื่องเงียบ คดีจบก็20 ปีแล้วมึง ป่านั้นน่ะ เราก็แก่แล้วไหม แก่แล้วไงอะกูอยากอยู่กับมึงปะ Oh, he knows what to say. I mean, I think that lipstick specifically is supposed to go with my eyeshadow. I can see it. I gotta get it. I have it over ยังไม่ the รักตัวเองเท่าที่มึงรักกูเลยมั้ง Yeah. I want it now. He said, I don't love myself as much as you love me. มึงเชื่อ Aw. กู ทำไว้ก่อน ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวลากใบสันมาทำด้วย I'm about to buy it right now. Oh my god. แล้วเพื่อนมึงเนี่ย ไว้ใจได้ปะเนี่ย ไว้ใจได้ดิ กูรู้แต่มันตั้งแต่มัธยมอ่ะ มันพากูเข้าผับก่อนอายุ20อ่ะ Fidel's the only one that gets the ขอบคุณ passport. นะคุณที่มารับเบฟด้วยกัน That's his plan. He said he didn't ขอบ trust คุณ Scott's ผมว่าต้องขอบ plan. คุณคุณมากกว่า Mm. คุณรู้ป่ะ ผมโคตรอยากมีน้องชายเลยนะ ลูกคนเดียวมันน่าเบื่อ He don't trust ผมก็ cops. อยากให้คุณเป็นครอบครัวเดียวกับผมเหมือนกันนะ Yeah, that's what he said. ไม่ยากเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนี้กูรีบกลับไปทำเจอกัน บ๊ายบาย I didn't know he was the other one in this. I did not connect those dots. Who, the brother? No, the best friend. The brother's Not friend. The little brother. Oh. เป็นไงมึง I didn't know it คุยตัว was แกล้งปะ ไม่มีแล้ว Boys in Love. โดนพี่จัดการไปวันนั้นใครจะอยากยุ่งกับผมอีกวะ แต่ถ้ามีใครแกล้งเราอ่ะรีบบอกพี่นะ พี่จะทำอะไรเขาอีกอ่ะ ก็จะไปสั่งสอนมันไง โอ้ยอย่ามายุ่งกับน้องพี่อีก He's like, what? หิวไหม Mm-hmm. He recruiting them younger? What's happening? That's his son. เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ He said I'm gonna be late to pick up my Oh, kid. right. โอเคคุณไปกินอะไรดีอะเบฟ แล้วแต่พี่เลย What's he about to do though? Mm-hmm. Maybe he don't trust Yeah, I cops don't either. know. เขาฉลาดนะเขาเรียนสูงๆก็เล่นบาสด้วย Oh, he got to get with that old lady. That's not right. She ain't ugly, and she want to pay for some company. That's her prerogative. ขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้องที่จัดงานแบบนี้ให้พี่อ่ะพี่ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วล่ะค่ะ ดิฉันยังมีเซอร์ไพรส์ให้คุณหญิงนี้นะคะ จริงเหรอคะ เด็กๆ เข้ามา Oh wait, I am judging her because she's like trading secrets or something for this relationship. Never mind, never mind. และนี่ก็ She's คือน้ the องๆที่ worst. จะมาดูแลพวกเราคืนนี้นะคะ รับรองว่าถึงใจแน่นอน เอ๊ะน้องคนนี้ใช่ที่เราเจอที่สนามกอล์ฟใช่ไหมคะคุณน้อง ใช่ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าคุณหญิงบอกว่าเด็กคนนี้รู้งาน ก็เลยเรียกมาคืนนี้ค่ะ แต่ว่าอีกคนก็น่ารักนะคะ ถ้าชอบ ก็จัดไป2 คนเลยสิคะ
Lord have mercy แหม Lord have คุณน้อง mercy สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ รู้ใจพี่ไปหมดเลยอะรับรองเลยนะคะว่าถ้าจบงานนี้แล้วเนี่ยพี่จะขอตำแหน่งจากสามีของพี่ให้คุณน้องไว้เลยละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เธอสองคนดูแลคุณหญิงให้ดี เนี่ย แขก VIP ของฉัน ได้ครับ She got a different old lady spirit than me. I can't. I was sitting here thinking the same thing. I'm too old for all that. Yeah, I'm like, this is not the my way to younger win me, days. girl. I'm like, Yeah, girl, can right. we eat some good food? Go see a show. Me I and her don't could have want hung all out in my that. younger days, but I'm scared now. Not me. I'm an old lady at heart. I'm good. I don't need all that. Woo. Like, That sounded pitiful They never sing Yeah, happy she having a birthday good 'cause I'll time be though like, จะต่อนะคะ yeah, to me, baby. To me. Like did Dunk make that cake สวยๆแซ่บๆอย่างนี้เป็นกัน I know. No, it's extra big, Ginormous. ขอบ right? คุณนะคะคุณน้อง ส่วนของขวัญคงไม่ต้อง เพราะวันนี้มีตั้ง2แล้วอ่ะ อยากจะ That บอก laugh was ว่า crazy เป็นของขวัญที่ถูกใจที่สุดเลยค่ะ How you feel about that style just took your place? Mm-mm. ทำงานดีนะ เพื่อนเธอนี่ก็ใช้ได้ พูดเป็นอยู่เป็น คนแบบพวกเธอนี่แหละ ที่จะเอาตัวรอดได้ ยังไงเหรอครับ ก็ถ้าเธอทำให้คุณหญิงติดเธอได้ขนาดเนี้ยเธอก็สบายแล้วล่ะ โอกาสมาก็คว้าเอาไว้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาอีก จริงครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ย ต้องจัดการให้อยู่มัน Oh ดินไม่หลุด And a ได้ oop แน่ Mm. ไอ้สไตล์เติมไว้คุณลิลลี่กับคุณพี่หน่อยดิ หมดแล้ว ได้เลย คุ ครั ณ บ พี่นี่ที่สุดเลยนะคะ คุณพี่เนี่ย Who are the other dudes? Did they really bring other No, dudes up but- in there? He's being real obvious about those. Yeah, that was not smooth. smooth. He was like, There's some drugs in your drink. I got it, He's buddy. trying to get, he's trying to get ketchup out of a bottle. Anybody else want drugs in their drink? หมดแก้ว That drink soda. Can't drink soda. She gotta know when she been drugged. Come on, master hit lady. I know, she should do better. พอดีอยากร้องเพลงกับคุณลิลลี่อะ But then, cause she's not. ไม่เอาอะฉันไม่ชอบร้องเพลง แล้วก็อีกอย่าง ไม่ต้องมาเอาใจฉัน เอาใจคุณหญิง Mm. Cause she's not blinded by love like Bison was when he got drugged by him that one time. That's cause he was made of trust. Cause I he forgot loaded he it at drug man. poor Bison. Made of trust. Mhm. I said drug poor Bison, but Bison was like the opposite of drugs. Mhm. He's Really like, wasn't get though. it, get it. He was like, get it. Then he was like, Oh yeah, you're right. He did. เดี๋ยวช่วยกันร้องนะคะ ได้สิคะ Mm-mm. อะไรอีก ก็บอกแล้วไงว่าคนที่แล้วคนสุดท้ายอ่ะ 2 คนสุดท้ายจริงๆ เสร็จแล้วจะไปไหนก็ไป What the? What's happening? They're exposing her in front of the blade. คราวนี้จะให้ตายยังไง จะยิงหรือว่าจะวางยา Just ordered the lipstick. It's her shooting folks? They got all that. Yeah, he got them files. อยู่มา Dang. ดิ้นไม่หลุดหนีไม่ได้ แกเป็นใคร
วัสดีครับ ผมก็เป็นแฟนลูกคุณแม่ไง คุณน้อง That's what นี่มันอะไรกันนะคะ homeboy There's got a from cop them. there. น้องทำอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรค่ะ มันจะไม่มีอะไรได้ไง นั่นมันคุณน้องชัดๆเลยอ่ะ ลิลลี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ นั่นคุณลิลลี่ใช่ไหมคุณลิลลี่ I feel like their plan is more complicated than it needs to be, but here we are. They're way more confident than they should be. I think. Yeah, they are. Like, why did they need to drug her? Couldn't the I cop- do not need to see her actually vomit. Then we have to look at the other lady. And then where's she getting the water from? The vomiting no. The boyfriends are back. And you're already in trouble. Hey, They hated you. They wanna hated kill you. They want to You're a murder you. vegetable. Yeah, that's the bone. Yeah, They want to that's murder you. ใบ I ซัน wanna murder ทำไม you. พูดอย่างนั้นล่ะ We've been together too Man. long today. แม่ You're going to jail. แม่กูตายไปแล้ว Oh no. แล้วมึงคือคนที่ฆ่าเขาไง Maybe not. Maybe he gonna go crazy. Let's go crazy. better than some crazy ไ bites. เพราะมึงไม่อยากให้กูเลิกทำงานนี้มึงเทียบตัวเองเป็นแม่ I ได้ don't know how in control Fidel is either at this มึง moment. ไม่ได้บอกกูเป็นลูกนะซ้ำมึงมีพวกกูไว้สร้างภาพ ก็ทำงานเหี้ยๆสกปรกที่มึงไม่อยากทำเองไง แม่หวังดี แม่ไม่อยากให้ลูกไปหวังอะไรกับความรักที่มันไม่ยั่งยืนอย่างนั้นนะ มึงไม่เคยรักใครอ่ะ มึงรู้จักกับความรักอ่ะ มันรัก แต่มันรักเป็นแค่ตัวเองนะไม่มีมัน พวกเราก็อยู่ได้ Where's the เอาอย่างนี้ police? นะ ถ้าฉันไม่รอด พวกแกสองคนก็ไม่รอด แกฆ่าคน ยังไงแกก็ต้องติดคุกเหมือนกัน ไม่ต้องมาเป็นห่วงพวกกูหรอก พวกกูมีแผนอยู่แล้ว ส่วนพวกกู ขอจบอาชีพนี้ด้วยศพมือเราสุดท้ายเลยกัน Oh, that's off script, baby. ไอ้สัน It's off script. ยิงแม่ลงที่นี่เหรอ Oh my god. Fingers not on the trigger. อย่าทำแบบนี้นะคุณมึงสัญญากับกูแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะไม่ฆ่าใครอีกอะคุณอย่าไปตามเกมมันนะไหนคุณบอกว่าอยากใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปไง ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแล้วนะคุณ Why soon? Why the police there right now? แต่ถ้าคุณลืม Right, ตอนเนี้ย why? So confused. Is it about the fact that they were at the party and they might be charged with the thing? They could go to parties and service old ladies. I don't know what money exchange hands. What servicing did they do? They just gave him some wine. She They talk hung real out with nice. a little old lady. What's she crying for? Whoa, look at that shirt on Dunk though. He's wearing that. กูยังอยากมีอนาคตกับมึงนะเว้ย I feel like this is the most dunk he's looked this entire series. Is in Yeah, this. yeah. Even the way he carries himself is a little different. Mm-hmm. I'm sorry, I missed all the lines. Basically, he they're was just like, reading- "Don't do it." Yeah, they're just reminding them. Look at that. Why is that bump there? Who am I? What is my age? That was like, "Bump. Hate Where is that that. bump?" พวกคุณรีบ I หนีไป hate this for me. ผมจัดการที่นี่เองไม่ต้องห่วง ยังไงก็ได้เจอกันอีก I'm about to turn this camera เอา off. ปืนไปด้วย A little dramatic right now. Red wine is doing it to me. ดูแลตัวเองนะ What do you mean? We can't see because your lighting's not that great. I don't see nothing you talking about right now. Sorry. It's You not cute. like
Right, you look great. Whatever you talk about, nobody sees it. Is what I'm trying to say. Yeah, That was very, Got him. very. I agree with You Kel. mean คุณสองคนขับรถคันนี้ again? ที่ชายแดนนะ I was not being Everybody, mean. everybody recognized. I turned the light up. ผมว่าตอนนี้ I ตำรวจยัง refuse ไม่ to สื่อ put สารกัน that. นะถ้ารีบไปตอนนี้น่าจะรอด Everybody knows, Kelly. Passport. Everybody knows. They know. They really ตัว did ตนใหม่ give ว่า him มึง passport. ห้ามติดต่อมาจนกว่าเรื่องจะซา They have the plan. Oh, so he did it for both of them. Mm-hmm. คุณด้วยนะ ไม่ต้องพยายามมาหาผมแบบรอบที่แล้วอ่ะ มันเสี่ยง ผมไปหาคุณเอง It's very cute. The boyfriends were like, we แล้วพวกคุณ handled จะไม่เป็น this. อะไรเหรอ ยังไงพวกตำรวจก็ต้องตามเล่นงานอะ If y'all stop talking and get out. They ไม่เป็นไร will. คุณ เดี๋ยวผมจัดการตัวเอง ตอนนี้เอาให้คุณกับพี่ชายคุณปลอดภัยก่อน สไตล์ ฟังกูนะ ถ้ามึงโดนจับทรมาน มึงอย่าทน สารภาพไปเลย อย่ายอมเจ็บตัวเด็ดขาดโอเคปะมึงไม่ต้องกลัว ให้ตายยังไง กูไม่มีทางพูดอยู่แล้วสไตล์กูพูดจริงๆนะเว้ย He says the opposite. ไม่ต้องห่วงดิ คนอย่างกูอ่ะ ไงมีวิธีเอาตัวรอดอยู่แล้ว I just think it's hilarious that the first thing he went to was style. If Oh, they man. torture you, ที่ดูแลน้องกู just tell them what they. ไม่เป็นไรคุณ Like, dude, what is wrong with your รัก brain? พี่ชายคุณ You ต้องรักคุณด้วยดิ zero to torture. And after he said it, he's like, ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่า not I'm not tell. gonna ไป give ตอน you นี้ that. ตอนเช้าพอดี หยุดแล้ว Or not. Yeah. I told him to stop talking. Why are you holding the guns on the cops? พวกมึงจะไปไหน Yeah, that's smart. ทุกคนใจเย็นก่อนนะ I mean, they don't trust cops. กูนึกแล้วว่ามึงจะต้องหาทางช่วยพวกมัน ผู้กองปล่อยมา2 คนไปเถอะนะ ผู้กองจับลือรัดกับลิลลี่ได้แล้วอะแล้วผู้กองก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าไอ้2 คนนี้มันถูกหลอกใช้อะ มันไม่ใช่ข้ออ้าง ยังไงพวกมันฆ่าคน It's kind of จึง true. ส่งตัวพวกมันมาให้กู They did kill a มึ lot. งก็จะได้ไม่โดน A lot of people. ก็เอาดิผู้กอง ถ้าผมไม่รอดผู้กองก็ไม่รอด มึงพูดอะไรของมึง ติดสินบนเจ้าหน้าที่โรงเรียน เพื่อให้ลูกตัวเองได้เข้าเรียนโรงเรียนดี Oh, ๆ snap. มีหลักฐานนะ Okay, well, buddy. นี่มึงแบล็กเมลกูเหรอ มึงกล้า You've been blackmailing เรีย him กว่า this แบล็ก whole เมย์เลยผู้กอง time. เรียกว่าทำข้อแลกเปลี่ยนดีกว่า ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปอ่ะ ภาพลักษณ์ผู้กองในฐานะตำรวจ ความฝันที่ผู้กองจะได้เลื่อนขั้นพังแน่ ผมทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้เลยนะผู้กอง Crazy eyes. I know he's good at crazy eyes. แต่ He's like, keep him กู crazy. คงช่วย Keep him ทำให้หน้าที่ crazy. กูน้อยลงได้ That's up to them too. กี่ปี 5 ปี 5 ไม่เอาหรอกผู้ years. กอง ข้อเสนอเดียวของผมคือ ปล่อยตัว2 คนนี้ไป He's like, nah, we gonna go do it. แต่ผมเอา I like that because they were like, we did kill people. Mm-hmm. Were we coerced and God. you know made to do it? Manipulated, yeah. Yes, Right. manipulated. Yep. ยังไงผมกับฟาเดลไม่มีทางรอด ติดคุกตอนนี้5 ปี ก็ยังดีกว่าต้องหนีทั้งชีวิตนะคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นอะผมคงไม่มีวันได้ใช้ชีวิตจริงๆสักที เอ้ย จะไปรู้ได้ไงตำรวจพวกนี้จะทำตามสัญญา Oh yeah, they will. ถ้ามันจับมึงไปประหารทำไงอะ นั่นเดี๋ยวผู้กอง
ผมจะรู้ได้ไงว่าผู้กองพูดจริงอ่ะ กูพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว I mean, you did every time you kept him as an Every informant. ถ้าคุณสองคนตัดสินใจกัน single แบบนั้นอ่ะ time you dealt with Lies this and dude, liars who lied. he went ตามนั้น back แหละ on ผู้ก his อง word. แต่ผมขอแล้วผู้กองอย่างได้ปะ อะไรของมึงอีก ผมขอเวลาอีกวันนึง แล้วผู้กองให้มาจับศพผม This is the one day episode. มึงจะมีแผนอะไรอีก Aww. ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นแหละผู้กอง ผมแค่อยากใช้เวลากับคนที่ผมรักอะก่อนต้องจากกัน ผมขอร้องนะผู้กอง เห็นแก่ที่ผมเคยช่วยงานผู้กองก็ได้ แล้วผมจะลบคลิปทุกอย่างที่มีเลยผู้กอง I wouldn't do that. Nah, he lying. He should lie. Yeah, he probably is lying. You're right. I wouldn't do anything No. that I say to that man because he never did anything he said to you. Right? Mhm. แต่พรุ่งนี้มึงจะต้องเอาพวกมันมาให้ And กู how? ถ้าไม่มาข้างหน้าเจอกัน กูวิสามันแน่ Oh, shut up. All right. I mean, you're just doing your job arresting murderers, but you suck. Look, I'm like, shut up, just like I was in the chat talking about Grandpa and the Next Prince. You don't shut up, Grandpa. Oh, I can't stand him. He's the Hey, worst. Grandpa's pure evil. That one right there. Ugh, he needs a good knocking around. Aww. One day with your boyfriends. I was like, this is not how that was supposed to go. Yeah, style, you could tell. He's like, no, we just get them free. That's not a fair. It's not a fun one day. นี่ของโปรดคุณเลยนะ ผมกินไม่ลงนะคุณ ผมขอโทษนะคุณ ที่ช่วยคุณได้แค่นี้อะ เฮ้ย ขอโทษทำไมคุณ คุณก็ทำเต็มที่ของคุณแล้วปะผมเห็นแล้วคุณพยายามแค่ไหนอะยังไงซะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากผมอะที่ผ่านมาผมก็ชั่วจริงมันก็ต้องได้รับโทษปะแต่ผมไม่ได้เศร้านะคุณที่ผมติดคุกอะผมแค่เศร้าที่ฉันไม่ได้อยู่กับคนที่ผมรักแล้วพระเจ้าแม่งโคตรเล่นตลกกับจังหวะชีวิตผมเลยอะเจอคนดีๆทั้งทีเจอความรักดีๆทั้งทีจะเสือกต้องเข้าคุกเนี่ยผมว่าให้ผมโดนยิงตายตอนนี้ยังทรมานน้อยกว่าอีก ผมไม่ให้คุณตาย คุณต้องอยู่กับผม เวลาในคุกแค่ไม่กี่ปีเองคุณ ยังไงผมก็จะรอคุณนะ ถ้าคุณไม่รอผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมบอกแล้วไงว่าผมจะรออ่ะ คุณไม่เชื่อใจผมอ่ะ เราเหลือเวลากันอีกแค่วันเดียวเองนะ อย่าใช้มันไปกับความเศร้าเลยคุณ ใช้มันสร้างโมเมนต์ที่ชวนให้คิดถึงกันดีกว่า นะ คุณเศร้าทำไมเนี่ยบอกผมว่าอย่าเศร้าตัวเองก็ทำไม่ได้หรอกกินนะครับ เศร้าคุณฝุ่น So I'm wondering if this, and it's not off subject, I'm wondering how different this fan meet is going to be. Because I do feel like they're on off-road to a certain extent.
carried theirs. มึงทำดีที่สุดแล้วนะ Carried theirs. ถ้ากูรู้เร็วกว่านี้ My perception of them is slightly different, right? I see them as down off road, not as actors who partner together to play parts, right? And so this is the opposite of that. Not fully. Not really, สัก though. วันต้องจบแบบไหน Because first Gal were friends for years before they partnered. They asked. ก็ต้องตาย I think my ก็ดี like แค่ไหนแล้ว figuring out who they were is around these shows versus down off road. I just knew who they were. TikTok is an evil, you know, that does that to you. I don't know. It's just I'm excited to see what the กูรับผิด difference. ชอบในสิ่งกูทำเว้ยกูกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะกูอยากเป็นคนดีให้คุ้มกับที่มึงสู้เพื่อกูนะขอให้โอกาสเรา1 วันในการอยู่ด้วยกันนะกูอยากให้ใช้ให้คุ้มนะเว้ยมึงอยากจะทำอะไรไปไหนกินอะไรอ่ะมึงบอกกูเลยนะเดี๋ยวกูพาไปหมดเลยไม่ต้องเลยมึงกูอยากทำอะไรง่ายๆกับมึงเนี่ยไปในที่ของเราให้มีมึงกับกูก็พองั้นก็ให้มึงเลือกเองเลยนะว่ามึงอยากจะทำอะไรบ้างได้ดินี่กูขอเริ่มจากกอดมึงสัก10 นาทีได้ปะ Why 10 minutes? Is it funny? The first thing popped in my brain was he's gonna take him some dusty warehouse somewhere where they did it. It'd be like, this is where we're most comfortable, you know, all these random places where we had sex. I do believe that will be part of the day. Oh yeah, I like it. Ain't go. They're in the dusty. Right. They're in the dusty garage right now, hugging. That's their aesthetic. That's who they are. Oh, Dad. Daddy. Morning พ่อสวัสดีครับสวัสดีแหมมานอนบ้านบ่อยเลยนะไม่ใช่โรงแรมนะเว้ยไม่บ่อยขนาดนั้นปะเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ตลาดนะไม่ต้องไปหรอกตลาดน่ะเนี่ยกับข้าวกูมีเยอะแยะไปเร็วมานั่งกินด้วยกันไม่เป็นไรครับผมเกรงใจเกรงใจอะไรวะเองเป็นแฟนในสไตล์มันน่ะมันก็เป็นครอบครัวเดียวกันละมา Oh, good dad. Bison needs a piece of that dad action. พ่อไม่รู้ซะแล้วนะผมอ่ะติดใจเบอร์เกอร์ฝีมือฟาเดลแค่ไหนไอ้นี่มีแฟนแล้วลืมกูเลยนะสงสัยหน่อยว่าต้องทำอู่คนเดียวไหมเนี่ยโอ้ไม่ทิ้งพ่อไปไหนหรอกจะอยู่กวนตีนพ่อแบบนี้แหละแล้วฟาเดลวางแผนอนาคตยังไงเนี่ยเราว่าจะขายเบอร์เกอร์ตลอดไปไงก็เป็นสิ่งที่ผมชอบทำที่สุดครับก็คงทำต่อไปเรื่อยๆก็ดีนะได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะถ้ามันดีอ่ะเองก็เปิดแฟรนไชส์ไปเลยไม่ต้องมาแนะนำแผนงานธุรกิจให้มันเลยเอาของตัวเองรอดกันไหมก็ต้องวางแผนให้ดีวะเอง2 คนจะอยู่ด้วยกันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะก็แต่งงานกันได้แล้วก็แต่งกันไปเลยอย่าพูดเวอร์ดิที่มึงคบกันเองนะไม่รู้แหละถ้าพวกมึงจะแต่งกันก็แต่งก่อนกูตายแล้วกัน Did not realize he's gonna get that. Oh, because he's going to jail tomorrow. ผมขอ5 ปีครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวผมมาคุยกับพ่ออีกทีนะครับเฮ้ยอันนี้มันเรียกพ่อแล้วเว้ยเนี่ยช่างกล้าเสียงพ่อตะกี้นะกินThey're cute. Cute. โอ้กับข้าวเมื่อวานมั้ยเนี่ย
ผมมานี่เนี่ย ก็เห็นคุณบอกว่าคิดถึงชีวิตวัยเด็กอ่ะ ผมก็เลย Nikki, this is where they went in Boys in Love. วันนี้เรามามีความสุขกันดีกว่า Oh, We why'd you watched say this Nikki? I thing. watched it too. I forgot. I'm sorry. อยู่กับผมก่อนนะไปดูข้างในกันไปคุณเอาด้วยผมอยากเป็นนักโบราณคดีอะคุณ ผมชอบประวัติศาสตร์อะตอนเด็กพ่อแม่ชอบพาผมไปเที่ยวมิวเซียมแต่ผมก็ชอบไดโนเสาร์ด้วยนะ ผมท่องชื่อได้ทุกสายพันธุ์เลย นอกจากที่ผมอยากไปดูแสงเหนือกับคุณแล้วอะผมมีอีกที่อยากไปด้วยนะ ที่ไหนอะคุณ ภูเขาไฟโบโมที่อินโดอะคุณ จริงปะเนี่ย ผมก็อยากไปเหมือนกันคุณ แต่ไม่รู้ว่าจะเดินไหวไหมอะ ถ้าคุณเดินขึ้นไปไม่ไหวอะเดี๋ยวผมแบกคุณขึ้นไปเอง พ่อแม่ผมไปขอแต่งงานข้างบนนั้นอะ โอ้โหโคตรโรแมนติกเลยอะก็คือยังไงอะคุณ คุณจะตามรอยพ่อแม่คุณแบกผมขึ้นไปขอผมแต่งงานตรงนู้นเหรอ Yes. That's a yes. เฮ้ย คุณทำอะไรเนี่ย คุณคิดว่าผมจะขอคุณแต่งงานเหรอ He's tying your shit. He's like, yes, ใคร 'cause จะ I ไป am. รู้ว่าคุณชอบเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ ผมไม่คิดได้ปะ Well, you're right. แล้วถ้าผมขอคุณแต่งงานนะ คุณจะแต่งปะ ขอผมแต่งตอนเนี้ย เราเข้าห้องหอ5 ปีนะ จดใจไหวเหรอ ถ้างั้นเราข้ามขั้นไปเข้าหอเลยดีป่ะ You're just trying to get some. Trash, that was the long play for some booty. And he didn't even have to do it. พี่อยากดูไอ้นี่ใกล้ๆอะน้อง พี่ไม่ร้อนเหรอ ผมร้อนนะเนี่ย พี่รีบบอกไปเถอะ เดี๋ยวมันจะระเบิดนะ จะตายกันหมดเหมือนชาวปอมเปย์นะพี่ ไปเร็วๆไป Hey, kid. Random kid. That is true when you're in those kid places. ไปกับคุณ Random kids show up all the ที่ time. ไหนวะคุณขัดจังหวะ Especially if you're like more fun than who they're with. Yeah, we know. Daycare, that happened all the time. Don't find your group, kid. You're not in my group. I'm trying to keep my count right. This is a bit about you. Remember this? Like y'all. They literally like map out that scene. On the movie. I think I did an edit of this too. National. เหนื่อยแล้วเนี่ยนั่งกัน I forgot I was muted. Yeah, I was like, wow, she's real quiet. Okay. I said that's not a game I ever want to play. No, not at all. เหนื่อยมากเลย It was very fantastic. But I know. It's just dirty. เฮ้ย เฮ้ย Better. Cute. This behind the scenes of this scene is freaking adorable. Like, where do I get that? On YouTube. Oh, It's so cute. Because you can tell already they've completely out of character. It's just them running around giggling. You can't go to a shower? จะหวานกับกูทั้งวันแบบนี้เลย Maybe that's what they have at the facility. Okay, okay. เตรียมตัวไว้เลย
ว่าหวานขึ้นแน่กูอะพร้อมอยู่แล้วเว้ยเสียดายนะไม่ได้เห็นความหวานของมึงตั้งแต่แรกอะเสียเวลาโคตรกับกูไปไหนวะใครเขาอยากจะหวานกับคนที่กวนตีนใส่ล่ะ Trash. มึงนี่มันใบซันเลยนะหาข้อดีในคนเลวได้เสมอเลย What's wrong with What's you? wrong, Ami? กูเชื่อว่าคนเรา You มันเปลี่ยน can't แปลง see. ได้ You เว้ย said it. อย่างกู I couldn't ชอบ see the ทำมิช words ชั่นมาก that stuff was on the screen. อย่างมึง Oh. ให้เป็น I'm okay โปร now. เจกต์บอยเฟรนด์กูอาจจะทำให้มึงกลายเป็นโจรกลับใจได้เว้ย Turn Oh, over. trash. I Oh, will okay. change you. แล้วมึงคิดว่า I wanted him to get that paint hanging off his ear. It's bothering me really bad. Oh gosh. สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้อะมึงให้กูจับหอมขนาดนั้นนะสำเร็จปะล่ะ This part goes on forever in the behind the scenes. When he's on the back of him with the hose, ฝันว่าอยากเป็นนักบินอวกาศไหม it goes on forever, and everybody's like, he waterboarded บ้าอ Juke. วกาศมากทั้งชื่อดาวทุกดวงเลยนะคุณ Juke's like, hold it down. ในอวกาศมันต้องมีแรงโน้มถ่วงใช่ป่ะ I like their day better. นักบินอวกาศเขาบิน You don't get off the ground. แล้วเขาเกิดรักกันขึ้นมาแล้วอยากจูบกันอะเขาจะจูบกันยังไง But you also don't get to roll around the ground with you. So maybe not. They're in. เขาก็รอ Said you gotta try to kiss and soup. มาจูบกันเลยคุณ ยังไงอะ Ew, who else has been in there? Germs. Yeah, พี่ yeah. พี่ This What does that random kid kid. always say? Oh man. พี่รู้ไหมว่าผมเคยไปอวกาศด้วยนะ จริงเหรอ ไปไงอ่ะ ก็ผมอ่ะ คือหมาที่ถูกส่งไปพร้อมกับนักบินในงานสปุกนิก2 ไง อย่าบอกนะ All right, random kid. เราชื่อไรก้าเหรอ ใช่แล้ว ว่าแต่พี่รู้ได้ไงอ่ะ พี่อ่านหนังสือมาดิ แล้วเรารู้ปะว่าไรก้า No, maybe don't tell that to the kid. What? พ่อไม่เคยบอกผมเรื่องนี้เลย ไม่เป็นไรนะ ยังไงไรก้าก็มีประโยชน์กับการทดลองทางอวกาศ เราไม่ตายฟรีหรอก My God. Oh my God. Maybe he won't come back. And he's laughing. Damn At it, the man. kid's crying. ผมพูดเรื่องจริงนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นี่ เด็กเข้ามาขัดจังหวะเราเองอะเวลาผมยังมีน้อยๆอยู่คุณ That's mean. เอาเร็วไปต่อกัน Them walking around those suits is killing me. They're Sam Rouet. I'm sorry. I'm obsessed with them. They really are, though. เฮ้ย Ohไม่รู้ man, ศพมี this ชื่อ part's มึงวะ crazy. That's his own กู tombstone, เตรียมส่งให้ตัวเอ Nikki. งอะเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนะขาดใบซันยังไม่รู้เลยมึงต้องเตรียมขนาดนั้นด้วยอะ ว่าชีวิตกูอยู่บนความเสี่ยงอะกูจะตายตอนไหนกูยังไม่รู้เลย แต่จะตายยังไงเนี่ยกูก็ต้องตายคนเดียวอยู่แล้วกูเลยเตรียมเอาไว้เดี๋ยวกูจะเขียนไว้เลยนะถ้ากูตายก็มาฝังกูที่นี่แหละไม่ต้องจัดงานศพยังไงซะไม่มีญาติพี่น้องอยู่แล้วถ้าจะมีอ่ะก็คงมีไอ้ใบซัมมายืนร้องไห้ให้กูมั้งแฟนมึงอยู่นี่นะ He really is. กูเนี่ยจะมายืนร้องไห้ให้มึง แล้วกูจะตกแต่งหลุมศพของมึงให้สวยเลยเว้ย เอาดอกไม้เอาเบอร์เกอร์มาวางให้ทุกวันเลย Being แล้วถ้ากู smitten. ตายตามมึงไปอ่ะ หลุมศพกูจะมาอยู่ข้างๆมึง กูไม่ปล่อยมึงเหงาหรอก ต่อให้กูเป็นผีอ่ะ กูก็จะพูดเกาะหูมึงทุกวันเลย
จริงๆแล้วที่กูพามึงมาที่นี่เพราะกูอยากจะบอกมึงว่าตั้งแต่กูรู้จักมึงมากูก็คิดเรื่องการตายน้อยลงเพราะมึงทำให้กูรู้สึกว่ากูอยากมีชีวิตต่อเพื่อที่จะอยู่กับมึงเป็นนานๆโอ้โหนี่โรแมนติกสุดที่กูเคยได้ยินเลยนะเนี่ย กูทำให้มึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อ พอมึงเลี่ยนกูแพ้นะเว้ยเนี่ยพอกูพูดกูก็หาว่ากูเสลย ก็มึงมันเป็นคนโรแมนติกแบบแปลกๆอ่ะ Oddly พาแฟน specific. มาดูหลุมศพชีวิตเนี้ยคงไม่เจอคนแบบมึงแล้วแหละอย่าเพิ่งตายจากกันไปเลยนะ อยู่เป็นคนโรแมนติกแปลกๆแบบนี้ให้กูเป็นนานๆเลย Weirdly romantic. It's one of my favorite lines. I really need their cop show, like now. Me too. I want to see ว่าทำ June ไมฝ act รั่งเขาถึงเรีย silly. กทางช้างเผือกว่ามิลกี้เวย์ Yeah. ไม่รู้อ่ะคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยดี ก็ตามตำนานกรีกอะนะคุณเฮอร์คิวลิสที่เป็นลูกของซุสที่เกิดจากมนุษย์อะตอนนั้นซุสเอาเด็กมาเลี้ยง แต่ก็ไม่รู้จะหานมที่ไหนให้เด็กกิน ทีเนี้ยก็เลยเอาเด็กไปแอบดูดนมเทพีฮิล่าก็ดูดไป Dyson ดูด knows a มา lot of random เทพี stuff. ฮิล่าตื่นก็ตกใจคุณงง He ว่าเด็กกิน does, มาดูดนม doesn't he? ฉันวะก็เลยผลักเด็กออกไป Very well ทีนี้ read. น้ำนมก็กระจายออกมาเปื้อนท้องฟ้ากลายมาเป็นชื่อมิลกี้เวย์จนถึงปัจจุบัน จริงเหรอ A lot of crazy people โอ้ are. โหผมปะเนี่ย จริง Oh my ผม gosh. อ่านมาจริงๆนะคุณ อย่างทางช้างเผือกอย่างเงี้ย คนก็เชื่อว่าช้างเผือกมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคุณแล้วแต่ความเชื่อ โอเค โอเค ผมเชื่อแล้วว่าตอนเด็กคุณชอบดาราศาสตร์อะผมอยากไปนั่งมองฟ้ากับคุณ แล้วก็ให้คุณเล่าเรื่องแบบนี้ให้ผมฟังทุกที่เลยนะ จริงๆ ผมยังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยนะคุณ แต่คุณจะรอไหวเหรอ รอได้ดิคุณ 5 ปีมันแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวนี้โลกผมไวจะตาย Anwi, did you ever watch History 3? คุณจะให้ผมซื้อดาว แล้วก็ตั้งเป็นชื่อ Never คุณ heard of it. เวลาที่คุณมองขึ้นไปอะ Oh, คุณจะ that's next on your list. Watch History 3. ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ It's มั้ on งคุณ Vicky. ผมไม่ได้อยากอยู่บนฟ้าหรอก Nikki. Vic, I was gonna make a History 3 joke, but I can't. Nope, I can't. I'll make it to you later. Okay. It's not a joke, just a reference, but I had to check first. ก็มองให้ชัวร์ไงคุณว่าจะไม่มี You're เด็ก muted, เข้ามา Nikki. ขวางเราอีกอะ But you're not, though. Weird. Why can't we hear you? Mooches. We've been having a rough time with this technology today. We have. Again, I apologize for my multiple mic settings earlier in this. Yeah. I think we're in a good spot now. ขอดูมิลกี้เว What ย์หน่อย happened สิ to Nikki? I don't know. We heard her before. นั่นดิคุณ I don't know, but there's some cutie patooties. Mm-hmm. And how? Cutie patooties. I want to go there too. Everything they did, I want to do. Mm-hmm. This was so messed up when he came here. ยังไงวะ Oh, this place. ก็ถ้าคนเราไม่รู้จักกันเนี่ย Ow. ก็จะฟังผ่านๆใช่ปะล่ะ Ouch. กูไม่อยากให้ใครต้องมาเป็นห่วงกูอะแล้วกูก็เพิ่งรู้นะว่าถ้าคนเราได้แชร์ความรู้สึกของตัวเองมันเป็นยังไง กูเศร้าน้อยลง กูมีความสุขมากขึ้น
มึงอะเป็นคนโคตรดีฟเลยรู้ปะ ส่วนกูอะนะ กูคิดว่ากูเป็นคนชั้นเดียว น่าเบื่อมึง ชั้นเดียวอะไรของมึง What? มึงอะเซนซิทีฟจะตาย แค่ตลกกบเกินเถอะ ทุกคนก็มีวิธีจัดการความเศร้าของตัวเองทั้งนั้นแหละ อย่างมึงอะก็ใช้ความด้านชา ส่วนกูใช้ความล่าเริง แต่กูไม่อยากให้มึงคิดว่ามึงจะเป็นภาระให้ใครเลยนะ ไม่ว่าอารมณ์ไหน สามารถลงที่กูได้หมดเลยนะ ทุกอารมณ์เลยเหรอ ทุกอารมณ์ ถ้ากูเศร้าอ่ะ กูก็จะร้องไห้ไปกับมึงซับน้ำตาให้มึงเอง ถ้ากูมีความสุขอ่ะ กูก็จะหัวเราะไปพร้อมมึง แล้วถ้ากู แต่กูช่วยมึงเอง On that naked floor, behind that gated door, always so discreet. On 14 Washburn Street. ตั้ง5 ปีอ่ะ ไม่ได้จูบมึงแบบนี้เลยนะ ขอจูบสต็อกไว้หน่อยได้ปะ Aw. Where's your mic, Nikki? Sorry. That happened to me earlier, remember? Maybe you have to turn off your headphones and turn them back on or something. Maybe they're affecting. You tried? Oh. You can't hear? Oh, it's the microphone itself. Well, disconnect the microphone. Can you hear? Okay. I don't understand anything else. Okay. Yeah, disconnect the microphone. Just talk in your computer. แล้ววันนี้มึงตั้งใจมาสอนกูทำอาหารเลยเหร Okay, อ I don't know. I'm just not trying to fix this. ก็มันเป็นสิ่งที่กูอยากทำอ่ะ กูอยากทำอาหารกับแฟน He wants to cook. ทำในสิ่งที่กูรักกับคนที่กูรัก Aww. He really likes making burgers. จริงๆ กูเคยเปิดร้านอาหารมาเยอะมากเลยนะ ทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น เกาหลี อิตาลี มึงรู้ปะกูชอบที่นี่สุดเลย ชอบจนคิดว่า ถ้ากูเลิกเป็นนักฆ่าแล้วเนี่ย กูจะมาทำที่นี่จริงจัง แต่ใครจะไปคิดอะ เฮ้ย ให้กูดูร้านแทนมึงปะล่ะพอมึงไม่อยู่อ่ะ มึงดูแลอู่ของมึงไว้เถอะ I was gonna say, does his daddy need him? เฮ้ย ดูถูกกูไปปะวะ กูทำได้เว้ย ต้องฝึกนิดหน่อย He's so extra. It's like, oh, is this what you want? I'll just go do this now for you. ไม่ต้องก็ได้ แต่ I'm back. มึงห่วงมากเลย You can hear me. What? ก็กูห่วงมันมากไง Now I'm just gonna say กูเลยอยาก things. ให้มึงดูแล Oh my No, god. Please don't. อันนี้เร็ว He ain't miss you that much. Damn. Aw. Exactly. It's a full circle moment. He's not Aw, gonna and get his always- nipple with it. That's what he did the first time. โอเค Oh, So, yeah. that's right. He smashed That's the right. nipple like this. K-yak! And he was like, oh, my nipple. You're welcome for that. I know we're on episode 11, but what does that pin say? มีมึงอยู่ข้างๆมันก็ Heart attack. It's the name of the restaurant, you weirdo. It's the restaurant พูดอะไร name. เนี่ย
จะอ้วก Oh my god. ไปหันหัวหอมไป Okay. That makes me sad for you, Arwen. Do you see who's holding the pen? I ain't seen that pen this whole time. All you see is June. You don't see nothing else. Ugh, that looks mad. Oh, I thought that was a burger. No, that's a bun. Red. That burger don't look good either, though. They don't make things dark enough. You need to get Those burgers are I know, it got homemade. dark on Y'all- that. It y'all got dark are on that judging side. Y'all Those Yeah, look it's fine, delicious, it's fine. aren't we? Those some Yeah. delicious I looking take it homemade back. burgers. I This is his life's apologize. work, Audrey. He's doing a great job. I don't like that cheese. That look like I American like that cheese. cheese. I don't like American It's cheese. American. They're That's not American, American, cheese. so I doubt it's American cheese. It should be cheddar. I'm with you, Arwen. I'm with you. Cheddar. I don't Gouda, think it's American cheese. blue They're cheese. not in Something America. other than American. Well, that don't look like real cheese. That's all I'm saying. Yeah, it's fake cheese, man. And then that Chicken random nuggets. pasta Chicken dish, and then nuggets that look looks like like they came chicken out of nuggets. freezer. กูอยากให้มื้อสุดท้ายของเราอะเป็นมื้อที่พิเศษ Rewind. Get back to the อย่าพูด story. มื้อสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวมึงออกมาจากคุกก็ได้กินกันอีกกูไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็เลยอยากทำ Chicken คืนนี้ nuggets ให้ are มันดีที่สุด delicious. งั้นวางแผนชีวิตกัน ชีวิตอะไรวะ They're just วางแผนว่าเราจะคบกันยังไงอะตอนมึงอยู่ในคุก จะคบยังไงอะมึงอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างในสไตล์ You'll get conjugal มึงไม่ต้องรอ visits. กูแล้วนะมึงอยู่ข้างนอกมึงจะทำอะไรก็ทำเถอะแต่คิดซะว่า Can't they just get a regular visit? เรื่องของกูกับมึงเนี่ยมันเป็นช่วงชีวิตที่มัน I feel like this relationship is built on conjugal visits. ไม่อะ You're right. You're right. คุกมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ But Style said you don't get to tell กูไป me. เยี่ยมมึงได้ทุกอาทิตย์เลยนะ There you go. เดี๋ยวกูจะเป็นภาระมึ No, งนะเว้ย this man was about to climb in your grave. Iกูเต็ม think ใจทำ you need to let him do what he gonna do. แรกๆมึงก็ทำได้แหละแต่หลังๆเนี่ยเดี๋ยวมึงก็หาย อย่าลืมนะเว้ยมึงอยู่ข้างนอกอ่ะมึงต้องเจอคนอีกเยอะ นี่มึงกลัวกูลืมมึงใช่ไหม He is. Never had anyone That's stay. a lot of candles. Yeah, it feels dangerous. Like, yeah, dangerous. เอ้ยกูทำไง Fire hazard candles. ข้างในมันไม่มีอะไรนอกจากฟุ้งซ่านกับความคิดที่ว่า มึงลืมกูหรือยังอะกูจะไปลืมมึงได้ไงวะ มึงเป็นแฟนคนแรกของกูลากกูออกจากร้าน วิ่งหลบกระสุนด้วยกัน ได้กันในป่า จูบในทะเลอะประสบการณ์แบบนี้มันไม่ได้หาง่ายๆนุ้ย Preach. กูลืมมึงไม่ลงหรอก I love how he got to the problem, right? Most characters would be Sure, like, but are you pushing me away? But he was like, are you afraid of You're being afraid. forgotten? Style is Burger a gun. real one. หิวมาแล้วเนี่ย I mean, he's nuttier than a fruitcake, but he is the best fruitcake. He's the best fruitcake. He's a very consistent fruitcake. And an understanding fruitcake. He knows that man. And he knows how to read that man. Even when that man is not saying things. I need your brother to stop messaging us. He's messing me up. He's messaging us. I didn't I mean, he just, messaging us. my computer tells me with noises and it jacks my head. Oh, you know what? Get your priorities straight. How about that? There's a burger on his face. Get it. Like this. Get it like Smart got. I'm like this. And then like this. Yep, there it is. There it goes. But he's not going to do the top It's the smart. messy. No, he's not. They've been kissing on each other's neck all the day today. Oh That's all I my know. God. All All day over each today. other. It's like they started it All yesterday and then day. unlocked it, and they were like, too "Well, much. we're on this side of it now." You know what? I was gonna say, ผมจะสั่งให้คุณได้ไงอ่ะ เคยเรียนให้ Bison Oh, you ain't gonna done get his a, tattoo? คุณทำได้ I said I was gonna say Okay, Khan then ain't done a tattoo in a Come while. on. How he แต่ผม paying ไม่ his เชื่อใจตัวเอง bill? ไง เดี๋ยวคุณได้รอยสักของพังกลับไปนะ
Wait, you พัง want แล้ว to ไง ugly อ่ะคุณ tattoo him on? อย่างน้อยถ้าคราวนี้มันจะพังอ่ะ he's gonna มั let นก็มีเรื่อง Bison ราว do ให้ it ผม to จด him? จำนะ That's crazy. Yep. I don't know about Fuck that. that. No, no, no. Hell to the no, no. no. Hell to the no. You crazy. He doesn't know what he's doing. That's ผม just ต้องสัก it. คืนให้ผมนะ What the hell? เข้าคุกไปผมจะได้มีรอยสักเท่ๆทำให้คนอื่นกลัว Mm. ได้ดิ คุณอยากสัก What ลา the ยอะไร Halle Berry? นกพัฟฟินนะคุณ A puffin. นกพัฟฟินเนี่ยนะ Oh. ใครมันจะไปกลัวคุณ Puffins are cute though. ผมกลัวว่าจะ I am มีคนมา obsessed รู้ with สึก them. มากกว่า ก็ไม่แน่นะจะมีคนกลัวผมนะ งั้นถ้าคุณสักนกพัฟฟินอ่ะ ผมก็ว่าจะสักนกเพนกวินอ่ะ The safe word. Aw. Romantic. เลยอย่ามากลัว Kelly had to remind us. Yes. What the heck is he doing? แต่ผมจะตามไปเอาคืนคุณแน่ You did. You should say, I just want 2 dots because you don't know what the hell you're doing. And you are going to You do a scar me smiley for face, life. baby. Yeah, like Joker. Apply that first. You need a stencil, man. Them tattoos are crazy on Joker. This is I'm they are triggered. crazy. This is triggering me. No idea. Cause you got crazy tattoos. You got like too You much do. going on. Who? I'm sitting here like I'm not triggered. My tattoos were fine, but yours are like way more intense than mine. My Intense. arm. I did this in one sitting, and my arm swelled up to twice. Oh He was no, like, that puffin like, is he did great. serious. สวยดี that นะ was And the great. penguin He is didn't serious. do นี่ that. แย่ง He งานผม didn't do ได้เลยนะ that. เนี่ย You can see the sticker coming off. But you know what though? I forgot he Tom Holland. draws too though. Yeah, he is an man. That artist. doesn't mean you can Don't say tattoo, it. but he is an artist. That's not an Aw. excuse. He's They saying telling lies sweet in this nothings, show. and we're teasing him. Don't your Aw. arms hurt? Yes. Hold the other hand. ผมรอสร้า They ง need สตอรี่ some รอยสักของคุ tattoo ณอีกนะ care. Bandage it. เรื่องของคุณกับผมอ่ะ Just how many hours were they sitting there? Aww. That takes a long What time. Kelly? What did they say? I missed it. The story of us is now etched in our skin forever. Forever. It's really sweet. Very Sorry. sweet. Get up on this little tiny tattoo table with me. When smush your hurt arm, I remember this from last time. Ow. No. Absolutely not. But they're still It's a cute. no for me. They are really cute, but here are With their infected tattoos. yeah. It's adorable. Shut up, Nikki. It is adorable. God, it is adorable. I'm gonna Hey, need you some, know why she's the one. some ointment on it or something. Got the rah rah. You got the rah rah. Oh, boyfriend's Oh, going no. to jail. Don't like it. มึงทำไม24 ชั่วโมงมันเร็วจังวะ ดูแลตัวเองดีๆนะมึง อย่าขับรถเร็ว เมาห้ามขับ แล้วไปเล่นโทรศัพท์ด้วย แดกอะไรให้มีประโยชน์ด้วยล่ะ กูรู้นะ มึงอยู่ในนั้นมึงก็ใจเย็นๆนะ ถ้าเจอคนกวนตีนมึงก็ปล่อยไป คนในคุกอะโหดกว่ามึงหลายเท่า ไม่ได้ใจดีแบบมึงนะ They're not kind like you. มึงห้ามกูสู้คนอ่ะ ไม่ได้ห้าม รู้ว่าห้ามไม่ได้อยู่แล้วอะมึงสันดานนักสู้ มึงอย่าไปตายในคุกแล้วกัน คุณก็เหมือนกันล่ะ อย่าไปหาเรื่องใครในคุกนะ รักษาตัวเองให้รอดออกมาน่ารักเหมือนเดิมด้วย อะไรอะคุณ ตั้งแต่ผมรู้จักกับคุณมาเนี่ย ผมก็ใจเย็นลงเยอะเลยนะ His Don't crazy look at eyes your went watch, police man. down from like 10 crazy Yeah, eyes today to nah. 5. ผมฝากเงินเข้าไปให้ What? ไปเยี่ยมคุณบ่อยๆนะ I don't know what you just Said I said. send you money. He said I visit you all the บ้าน time. คุณกับเรือนจำอยู่ตั้งไกลกันน่ะมาเดือนละครั้งก็พอแล้ว Oh, well, at least Yeah. he put a number on it. See? Mhm. ถ้าผมไปเยี่ยมคุณได้ทุกวันนะผมก็จะไปทุกวัน
ต้องเลยคุณ You still have a little Man's brother to not take care of. hanging I with just remind you. He's Mhm. not out of school yet. And the prison ain't gonna let you come every day. No, Let's be absolutely not. real. And you need to do some tattoos because you need to make some You can't send the money if you don't make the money. tattoos takes a long time. You got to do that. So. แล้ว ไปได้แล้ว ฝากดูแลมันด้วยนะมึง ได้ดิคุณ เพื่อนผมอ่ะ ผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว You know, except who for got him in this mess in the first place. except for tricking him into dating you. เดี๋ยวกูดูแลให้ You murderer. Jesus. I'm sorry. No, Styles. ไปนะคุณ He's crying. Oh, we laughed when they're crying. We suck. You tell them that. Like this guy. That was They get a Ollie's fault, not before mine. they left. It's my fault. Can I also say, Oh. cops don't get to tell you how many years you go to prison. I'm just gonna They say it. don't. They gotta talk to attorneys and stuff. They cut a deal though. District I mean, attorney. I'm pretty sure he probably made sure it was 5 years because he didn't want that business coming out and bribing. Even though he sat in front of a whole bunch of other cops. They know his business. And what I'll But say they're is, afraid of they're him. in Thailand. I don't know how that works in Thailand. Yeah. So let me shut up. Close my rings. Still remember when you walked into the room. เยอะเนี่ย Think I knew right then that it was always you. Something in your Where were they Okay. at? It's really, really sad. every step I took, they all led to you. Oh. We were young and running free. We were never meant to be, but I could not see you go. Calvin Klein. Don't wanna waste another minute without you. And I will love you in the dark. Oh no. I can't take the crying dog. I know. I was crying during this part. I was by myself. I didn't have any yucks going on. We're the best, Kelly. We're the best. Look at him. He's so little. One more episode. คุณไหวใช่ไหม We're gonna get our 5-year time jump. ไม่ต้องเป็น Come ห่วง on, นะ man. แต่กูก็คิดถึงมึงอยู่ดีนะ ถ้าคิดถึงอ่ะก็มาหากูแบบนี้ดิ กูแม่งไม่ไหวแล้วอ่ะ เห็นหน้าได้แต่สัมผัสไม่ได้อะใกล้แต่ไกลชิบหายเลยมึง กูว่ากูมีวิธีแล้วอ่ะ อะไรนะ พวกมึงจะให้กูช่วยมึงเข้าคุกแล้ว เฮ้ย Oh หน้า my หวาน god. อยากมีเรื่องเหรอวะ Come on. ดีเลยนะ ทำใจให้ชินดีวะ ถ้าผมได้เจอคุณอ่ะ กลับไปผมก็มีความสุขนะ What? I'm so confused. Crazy boys. From that. Go to I didn't jail. need to see that. I didn't need to see that preview because it confused me a whole lot. I was like, are they being stupid and going to jail? and then I was like, okay, no. But then I was like, is he beating a man to death with like Is he gonna get more years? bedpan? A bedpan? Oh no, is he gonna kill somebody? And my brain couldn't get off when you were talking through the heart pin scene, and you were like, remember when he smushed his nipple that first time? And I kept thinking about that game we used to play in high school. You know? Punch titty punch? Boom titty punch. We all be sitting in a room like this. Why are we doing that? All Because the girls just sitting like this. And Tony. Nah, you know who Tony did was in that. that You know game? whose game Tony that played was. that game. You know whose Delisa, game that was.
Delisa, and she punched him too. And so he was like, if fair game, he was in that There's game. nothing worse than standing around minding your own business And and then your getting punched titty in the get titty. punched. It then is you the hear, worst. titty punch, boom. And then your whole world gets rocked. You just like, wait, Here's the Then thing. you're backstage during a show, you have to be quiet. mm-hmm. Waiting for you. Yeah, Like she would do this. it backstage in theater. She would do it Yeah. during chorus. All the She did. arty I farty remember we things had a we did. cookout at the house. All people at the house. Mom and daddy there. She punching us in our titties when our parents are there. Terrible, But terrible here's the thing thing. to do. Theater. It feels like a boy game to me. Like they did like titty twisters or whatever. That seems like something boys would do, not girls. Yeah. Titty punch. It's just all wrong. Not a fan. I have vivid memories of that. Here's the thing. Today, my kids, their friends, you're crossing their boundaries. They would like you not to touch their person, please. Kids are very good today at talking about boundaries. Yeah. They would probably be disturbed by this story. Mom, I don't think you should have let her hit you in your No, they're 100% disturbed. bubinal area. But right now, Kelly's the victim of all of the stories I tell to my kids. So they would gently we're the worst. Well, I was gonna say Niara is appalled when I tell her the first time I ever mentioned a boundary was the fact that Nicole used to trip me every day in gym and drag me across the gym. In high school, I walked through the door, she knocked me and dragged me, and then I finally said, I don't really think it's funny when you do that to me. And she's like, oh my God, I'll never do it again. I'm like, why would you think I enjoy that? That's crazy. Also, what is the Prince song she would sing? Were y'all around for that when she would throw Tony against? Yeah. 23 positions in a one night stand, or however many positions. No, what there's a certain Get Off song. Get Off. Get Off. Yeah. But she would come, we would just be at school and she'd walk down the hall and she'd slam him against the locker and start singing the song. Okay. Why was it Tony though? I mean, I don't think it was that song. I thought it had to do with his TikTok. name. Let's not talk about. But this isn't TikTok. This is YouTube. Yeah, we're on YouTube. That's true. I just gotta remember the name of that. Here. I don't think it was that because it had to do with his name. There's not a song with Tony in it. No, you're thinking about the song with my name in it, and that Chef's Kiss. Whenever some rando rolls up on me with that freaking song, horrible human beings. The only Prince song I remember, Delisa. She used to stand. She used to get up in lunchroom and do that Prince dance on the table. Yeah, it was a. See, this is a different song because it was when we were in school together, and poor Tony would just be standing there, and then she'd start singing the song, and he'd go no, and then she'd throw him against the and scream. You were in school with Delisa and Tony? Yeah, me, Delisa, and Tony. Because Delisa was 1 year behind me. I'd leave, and then they were there, and then Kelly would come up. So Kelly got the overlap. Yeah, she got the overlap. That's why I didn't know how to make friends with people my age. And to be fair, they redshirted Delisa. Delisa should have been my year, but they remember I'm a December baby, and her parents. So is she, isn't she? But they redshirted but later in December. Yeah, so they made her wait. But mom and dad were like, they were like, well, she might not be socially ready, and they were like, whatevs. Get in there, you'll be fine. And I was fine, kind of. Yeah, I don't think I was supposed to go either. November. Mine weren't supposed to go. They wanted us to redshirt them, and they're September babies, and we were like, blink, blink, did not happen. Right. Yeah, they'll be fine. Everybody in my class. I think I was ahead too because I was the youngest in my class. Yeah. Youngest in my class, hanging out with everybody older. Yes, because September to December, that's the red. That was the red shirting time. I did not know that's what it was called. Me neither. She says a lot of things. We just go along with. What are y'all telling me? You know why I know what it's called? I didn't know because I had children.
who they proposed redshirting to, and I was like, no, man. You said that like that's something we would know. Why would we know? I thought everybody knew that's what it was called. I don't have children. So I have a that's what child that's everybody in knew. that age, in that thing too, but she's the youngest in her class, I think. But I didn't know. But I wasn't around when she was born, so yeah, I don't know it either. I just think ultimately I guess it's, I don't know. I don't find it to be a service at all for children, to be quite frank. I think she's way more mature than all of her friends. It's about social development. I was, at the end of the because day. I hung out with older people. And people are always like, oh, well, they're going to have a hard time adapting socially. But I beg to differ. We are all examples. Yeah. Well, I thought my friends were great. Juvenile. I was like, they really are We're awesome. childish. Yeah. Well, you were a little old lady, though, you were Vivian trapped in poor you. Tiny. Why? Because they locked me in a room and they said, if you want to be our friend, you gotta grow up. I was a child. It's true. It's true. I remember it like it was yesterday. No, you want to be our friend? You want to hang out with us? You gotta grow up. Stop acting like a baby. I gotta go see my family. I will say too that Kelly, you talk good talk, but you were the one doing the sneaky stuff, writing Anwi's name on walls and. Oh yeah, I did that. Now that happened. I didn't do that. I did that because I thought you guys were mean to me, so I was being sneaky. No, I don't. Yeah, I did that. Let me tell you something. Every Kelly story that we tell our kids, that I tell, and I end up laughing. They're always like, "You're the meanest," and I'm like, "She did that to herself." I still. What do you mean? You don't get to switch it around. Funny. Singing power chords, so that's you. That all the other stuff. That is not locking me in a room and telling me I gotta grow up if I want to be. Because it happened. It did. I remember it like it was yesterday. I don't know what you're It 100% did, and I was like, okay, I gotta change some things. It 100% did. Did we rock? Did we ever lock her in a room? Sure. I mean, it's your trauma. So always go to him. I would always go to Wesley, and I'd be like, "We're the outsiders." He's like, "Yeah, it's okay." He used to talk to me all the time about trauma. Really? Really? Because he was way older and I was younger, and so I was. Let's get off this. That's why he puts me out all the time. Let's roll out. We got some conversations. I'm serious. He used to take me all those places. He was not. We were not. That's right. He did, but that was unfair to us because we were very unfair to us. We were in the my God, camping at a Christian camp with live bands. They're a year apart. They were very close. Very close. We were going out with Wes and his cute girlfriend Peaches. I was crying in the back of the car because they went to the camp without me. I was inconsolable, so he gave me a day at a water park. I have control over who went to that bat infested. I didn't say that you did. I literally just said it wasn't. You were close in age, so you got to do everything together. I did not, and so he was a good big brother and took care of me. We got to do things like go to Sunday school camp and get some boy hitting us in the back of our knee, going, "You hungry? You hungry?" I didn't know. I was a child. Hated and that. He saw me cry, and so I get it. When you put it, I'll just say this because I really do have to go. When you put it in that perspective, I do understand. I see that too. That when I came along, Anwi was like, and you came along because Anwi wasn't feeling me, and then you came along, and Anwi was like, "Oh, okay." Here's the thing: everybody says I wasn't feeling you. I was one. Right. That is crazy. It is crazy. You might have been one, only one, but she rolled up on my crib with a straight pin and tried to stick it in me. How do you know a 1-year-old? Just like we didn't lock Kelly in a room, I didn't put a straight pin. I have a whole chapter about how it means to me in a book I wrote. So when I was little, I have the book. I have pictures of the book. Oh, okay. I was like, "Why you got my book? You don't have my book." But yeah. And I was like, "This is a really good fantasy novel."
I was a child. You're telling me as a child I was making things up? I was a child. Did you see how they do me? You will not gaslight my childhood. It's in good handwriting. You know what this is? We spent all day together. It's time to go. I gotta get out of here. I gotta get out of here. Okay. Bye. Bye, everybody. Bye, everybody. Bye.